Hola, ¿qué tal mis chicos? Creo que reconocen este lugar, les enseño. Y sí, esta es la entrada del Madresal. Ya estoy de vuelta y ahora sí para quedarme a dormir. Así que ya tengo mis maletas listas para subir a la lanchita e irme a disfrutar de una noche aquí en el Madresal. Así que acompáñenme a vivir esta aventura. ¡Vámonos! Y otra vez, no se vuela ni un sombrero. Ahora sí hay más recetas, más hay. Hemos llegado y ahora a buscar habitación. Sí chicos, ahora sí me quedo a dormir y vengo toda completamente equipada para quedarnos a dormir. Bloqueadores y repelente de insectos listos. Lo que podemos ir viendo acá son las palmas. Mire, estamos llenos todo aquí el andador y se llama palma real y son las que se utilizan, lo que han visto, como por ejemplo, ahorita vamos a ir aquí a la zona de Palapas y es el material que utilizan para colocarlo en la parte posterior, así que ya los conocieron, son estos. Y aquí es donde hacemos el check-in. Les enseño. Esas es las Palapas que les comento. Chicos, ya he llegado y aquí está mi llavecita. Y como pueden ver es la habitación número 5 con una hermosa vista hacia allá donde está el mar. Así que vamos a entrar a la habitación. Y aquí estamos, vamos a abrir, fácil, listo, hemos llegado, luces, cámara, acción. Esta es la habitación a la que vine a dormir y aquí están sus hermosas puertas. Vamos a ver, luces y vamos a ver. El baño, wow, está súper amplio, vean eso. Hola. Muy bonito, muy amplio. Y creo que se pueden mover, a ver. Oh. Checaron, se puede mover. Hola, estás aquí en el baño y dices, hola, hola vecino. Bueno, entonces esta es la habitación. Déjenme meter mis cositas y ahorita les sigo contando. Créanme chicos que esto está súper delicioso y si alcanzan a ver, bueno, si alcanzan a escuchar, como que los animalitos siguen sonando. Así que vamos a ver. Quiero enseñarles algo. Ahí está el sol. ¡Wow! No lo puedo creer. Déjenme, les voy a mostrar lo que tengo aquí enfrente rapidito antes de que se me desaparezca. Vean esto. Pleno atardecer y no les miento, estoy aquí en mi camita y aquí está la puesta de sol. Ahí está el mar, está todo. Así que imagínense qué más pueden pedir. O sea, estás aquí
acá están estas puertas que vemos acá para cerrarlas y ya te quede tu privacidad y en ratitos poder tenerlo abierto, y así como ahorita está entrando una brisa súper rica del mar y además con esta vista tan hermosa del atardecer. Vean las tonalidades tan hermosas, ahí apenas se ve el puntito donde ya se va ocultando a través de esos matorrales. Y así, para seguirse relajando, lo que les prometí, aquí está el lacito y aquí está la hamaquita para descansar y relajarse un poquito. ¡Ah! Me caigo. Y listo, así a descansar, esperar que la puesta de sol termine. Les enseño, todavía se alcanza a ver un poquito de los colores. Ya ahí está los colores lila, naranjita, está súper bonito y apenas se alcanza a ver un puntito a lo lejos que es el sol. Vean, y para mejorar el espectáculo tenemos acá la habitación súper rica. Imagínense todo esto, la amplitud de la habitación, y además que se puede abrir de los dos lados y se siente súper rico estando acá desde la maquita y viendo todo lo que es el centro ecoturístico Madresal. Hemos llegado, son aproximadamente las 6 de la tarde. Después de descansar un poquito en la habitación, pues salí un ratito a disfrutarlo del agua, aunque sea que nos queda unos poquitos minutos de luz. Ya el sol ya se ocultó, pero al menos tenemos un poquito de luz para poder disfrutar aquí de la playita, el mar. Les invito a que vengan aquí a disfrutar de las playas de Chiapas. Ay, como es tarde y el agua está fría. Vean. Bueno, no vean porque pues no pueden ver lo frío, ¿verdad? Pero sí está algo friecita y el aire está fresco, está súper bien para poder dormir tranquilamente. Ahí viene el agua. Les tengo una sorpresita, y el día de mañana voy a realizar el tour de cocodrilos, así que estoy súper emocionada, no saben, los cocodrilos me dan mucho miedo, pero a la vez me encanta verlos, pero ay, así como que ya teniéndolos tan cerquita y en su hábitat natural, como que sí me da un poco de nervios, pero todo sea por ustedes y porque quiero mostrarles lo hermoso que es Chiapas, así que ni modo, lo voy a hacer y estoy súper emocionada. Así que el día de mañana 7:30 estamos saliendo para el tour de cocodrilos aquí en las costas de Chiapas. Hola chicos, aprovechando que estoy aquí en el atardecer en la playita y al lado del mar, quiero comentarles una creencia que tengo, que es que cuando aparece la primera estrella de la noche me gusta pedir un deseo, y normalmente cuando vivimos en la ciudad pues no estamos al pendiente de ella, así que estando aquí en plena naturaleza quiero que lo hagan junto conmigo y vamos a pedir ese deseo. Listo, espero que hayas también tú pedido ese deseo junto conmigo y se nos cumplan todos. Así que les muestro esta primera estrella de la noche en la costa de Chiapas. Chicos, lo prometido es deuda, así que ya estamos aquí en la fogata. De este lado tenemos el mar, aunque tal vez no se vea, pero yo se los prometo que aquí está. Así que también traje los bombones porque me
prometieron que trayendo unos súper ricos. ¡Ah! Ya se rompió. Pero vamos a ver. Hay que meter los bombones. Es toda una ciencia meter esto de los bombones y que no se rompa. Así que vamos a meter unos bomboncitos. Solo 3. Y ver qué tal nos funciona. Van 4, 5 y 6. Bueno, 7 porque el número 7 es mi número preferido y mi número de la suerte. Así que vamos a poner el número 7. ¡Listo! Y quedó. Así que vamos a ver qué tal nos va. Espero no incendiar. No, no te acerca. Todavía no agarra. ¡Oh! Ya me está quemando los ojos. Oh, de este lado está mejor porque el aire está hacia allá, entonces estaba en el lado contrario, así hay que checarlo de esta forma. Siento que se queman hasta mis pestañas, pero bueno. Se cayó un bombón. Ahí está, ya, listo, agarraron. Rico, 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 rico. ¡Y lo logramos! Hemos asado los bombones súper rico. Y espero ahorita, espérenme, que se enfríen un poquito para probarlos. Créanme, está súper delicioso. No importa embarrarse, no importa realmente lo que se disfrute los bombones. Créanme que vale la pena esto, estar en la fogata, en la playa, junto al mar, con la brisa, escuchar el sonido del mar. Es súper rico, es una experiencia inolvidable, créanme. Quedarse a dormir es lo máximo. En el otro video venimos en la mañana, nos fuimos en la tarde y se disfruta enormemente, pero quedarse a dormir aquí en una de las cabañas con la comodidad que tiene, con las hamacas, con esta actividad aparte que tenemos especial, es lo máximo. Disfrutar de la noche, disfrutar de las estrellas, porque no todos los días los que vivimos en la ciudad no disfrutamos de esto que son las estrellas, de lo que es la naturaleza. Así que vivir esto es vivir al máximo. Así que los invito a hacerlo muy pronto, reservar prontito sus próximas vacaciones aquí en Chiapas. Así que, ¿qué esperan? A reservar a Chiapas.